Jɔw mɛ dɛr wee kä yɛn ɛ diaal tin kɔn ti la naath kɛ mi da̱a̱n a tuɔɔk rɛy dhɔaran kä Akobo. Akobo market, jɛn ca jɛ gɛk. Ci office ɛn da̱a̱n ruac kɛ ɛ kuäärɛ da̱a̱n ɛn kɛ wec ɛn kɛ ba Akobo. Kuäär kä Honorable James Kwes Makuac. Cɛ Akobo market, cɛ jɛ gɛk kɛ kɔr jukä kɛɛliw. Duɔ̱ɔ̱p dan gɛk kɛ jɛ kɛ jɛ, very clear. Kwes Makuac, la kuäär la commissioner. Jɛn cɛ wec ɛmɛ, kiɛ gua̱th dan la gua̱th ko̱ä ŋuani. Cɛ jɛ gɛk, kä gɛk jɛ kɛ luɔt. Tëëkɛ report mi ca nööŋ gua̱th ɛmɛ. Commissioner Akobo County, Honorable James Kwes Makuac, jɛn gɛk Akobo market, kɛ luɔt. Tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk. Riɛk ɛmɔ tuɔɔk, kam, Nuääri kärɔ̱diɛn. Ca ku lat ɛn ɣöö jɛn ni tuɔɔk ɛ kam family ni. Kä community Ethiopia, la Ethiopian community tin te rɛy kä Akobo. Kɛn rik tin kɔ̱kiɛn. But ɛ wa duɔ̱ɔ̱r ku tuɔɔk kä market. Ɛn wen mɔ wa ca raan ca jɛ näk. Ca raan ca jɛ näk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä market. Ci commissioner cɛ cu lat ɛn ɣöö, kɛ kui̱ solidarity kä cuɔ̱ŋdɛ kɛɛl kɛ ni tin kɔn tin ca ram mɔmɔ ca jɛ näk kudiɛn kɛ ci mani ram mɔmɔ. Cɛ lat ɛn ɣöö market ca jɛ bi lɛp bɛ tekɛ juɔk. Ca go̱r ɣöö bɛ te ram bi ben thi̱n. Kä ca go̱r ɣöö jɛn ba jɛ lɛp. Ca cu lat ɛn ɣöö jɛn ɛn market tëë lɔrä baaŋ. Ni kɛ jɔwdan ca lat ca wee jɛn bɛ tekɛ juɔk kɛl. Kä juɔk kɛl ɛmɔ, ɛ jɛn juɔkdan bɛ tekɛ jɛ kä ruadɛ. Ca bi lɛp. Kɛ jɛ mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ca ku lat ɛn ɣöö ɛn kuäär kɛ Honorable Kwes Makuac, jɛn mi gɛkɛ market. Market jɛn ɛ lifeline. Gua̱a̱th mi ji̱ kɛ kuän thi̱n ɛ ji̱ wec. Mi ca gɛk nyoth jɛn ɣöö dɛr bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛn i̱ diaal. Ca ku lat ɣöö nɛnɛ, dɛr kɛm ni Ramadan ɛn, mɛ näk raan. Kä dɔ̱ŋ dɛr punish ni ni diaal. Wa dɛr la arrest ni suspect. Kä dɛr jɛ punish. Then ɣöö dɛr entire community. Dɛr jakä ja cuc. Kä jɛn ɔ, jɛn gua̱th raan kɔak ŋuan thi̱n. Ca ku lat ɣöö nɛnɛ, dee Honorable Kwes Makuac, derɛ kɛm ni Ramadan ci lat kɛ jɛn ɣöö market derɛ lɛt. Nɛmɛ, jɛ report in jadid in pay ben, ban lɛ jek, kä min diɛn in bɛ. Cu jɛ pär wä jɛn ɣöö ji̱n bi channel, bi jɛ support, bi subscribe, kä tuany ɛ bɛn min cual kɛ notification. Kä gɔɔ duɔ̱ɔ̱r bä, kä ko share. Ban ruacni kɔn bi, ban kɛ liŋ.